Hlale phantsi. Zabheka ezinkomeni ezingenakhadi nezinekhadi isediphini. Amen. Inkomo ethengwa amabhulwini ibonakala ngongalazi isango longena pha emanzini. Yafika izula sokwesabantu zula ayazobanga thina ingosongene pha ithala ezinye izibetho abuze unadiphu le nkomo ithatha phi. Itheni ngelazi isango ngelaa xesha lakudala bantshu. Yho. Ngane nkomo engumgunyathi apha. Inkomo zilazi isango ungena kwayo pha mani ume pha iza kuwe mani yawungena nam unyabile ngelithi yawungena nam ngoba yalazi isango ithi incwadi kaDavid nali isango. UThixo makabe nani. Andiluleke, ndiyaniluleka. Amen. Ndiyaniluleka. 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 Wakhawunta asohlaya. Ivile ngomnye. Wathi ukhona ungathi uyaqiniseka mshumane. Kwena abasokolisayo apha. Uthi ungasishumela. Umuntu ebethetha into zakhe umuntu engayimameli le nto ithethwa apha. Kanza kukhopha inkomo ezinekhadi nezingenakhadi. Ndathi ndisetinarha sibe zekredobo ndizekomo. Ndalondela kumzekelo nje qha sihambe. Umzekelo uba ulapha elayinini. Kule layini ndikuyo. Acha, acha. Kwakubhulu elalinenyoka eliyithanda kakhulu. Wonder space. Amen. Apha eyadini evrandini le nyoka bahlala apha nonoyi bana ibamba abamba le nyoka imjikeleza apha imjikeleza apha le nyoka. Intle. Elibhulu apha lilima ingqolowa liyibhule kuthiwe ke ngonje sisiroyi yaziwa ngala marhadukazi asesisikali nalaselelifeni amarhadukazi asesisikali manye nalaselelifeni amanye ngalabaleka bale kudalonga kula marhadukazi aselelifeni angakwazi ukukhathala asikwazi awuthi ukhathala nangothi ntozinimolo mhlekazi. Bakunayi umone bayiphulaphula le nyoka bayiphulaphula imthandela intle kwakuquka isiroyi apha lo mlungu ngoku ukhathaza ziinkukhu kwasasiroyi Mabeka isilarha esile pha. Ndiza kuwe. Ngoku umlungisa wena. Ngecawa ubheke ecaweni. Njengokuqetha ngenqindi phantsi nje. Uthi uyaguquka abakho into etshoyo yiyo litsho nje. Yiyo litshoyo. Uyaguquka mntakwakho into etshoyo. Fikile ndim lo. Ndawugqiba. Ngoku lo mlungu le nyoka ngoku yasuka yalahleka. Babeka isihlahla esithile pha. Wasithe wasigqiba. Iimpuku zabona yeyi yingozi le. Zabiza igusha, zabiza inkomo, zabiza ibhokhwe. Bahlangana inhlangano pha. Zathi iimpuku kukho le nto. Ngiyibona le nto lo mlungu. Yingozi le. Ewe tata. Lahleka inkomo negusha. Ndathi ingozi kuwe. Wena mntu ulala esitroyini, thina silala esitroyini. Ingozi kuwe la. Wathi le mpuku, madoda, le nto iyasichaphazela sonke apha yingozi le. Wathi akuwe. Hayi. Ingozi kuwe thina asilali esitroyini, ngumntu olala kwesitroyi salo mlungu. Yabona ke inyoka azithatha impuku yalahleka ngola nyoka apha kanti nqumla apha. Yafika iya kwasastroyi zininzi impuku pha. Umntu uyavukwa into yakhe umntu. Avukwa into yakhe. Uyavuka umntu into yakhe. Afike umntu akathi ulungile apha, kanti akalunganga lo mntu. Fika kanti lisela eli fikile apha, ivukwe into le, litye iimpahla zenu, baphila ngale nto. Ngoku lo mlungu xa ayefuna, wafika laa nyoka ibanjwa sisihlahla esithile pha, ngokuzama uyikhulula yamnqwala, wafa. Ndizawumamela, lo mzekelo ndizawukhupha. Zawukhupha. Ndizawumka usengqondweni. Lo mlungu ngoku le nyoka kayiboni, wayifuna, wawutsho phaya, wafika wayibona nantsi, wakuzama ukhupha yona, yanqwala le nyoka, wawa lo mlungu, wafeleka apha silahlekile, zavela impuku. Zabiza inkomo, zabiza igusha, zabiza ibhoxa. Yade mpuku, njengoba ndanditshilo madoda, zathi ingozi le siyachaphazeleka nathi, nina anichaphazeleki. Acha. Kuba nina nilala isitroyini. Ngoku umlungu utywele nyoka, ubhubhile umlungu, uzawungcwatywa. Ndathi kuni niyachaphazeleka sonke. Wathi cwaka, wathi jongani, yindoda le. Lo mhla kungcwatywa laa tata, lo mnikazi uzawukhwela ibhokhwe pha. Mna akuzakuthela nkukhu, uzawukhwela ibhokhwe. Uzukholwa mna. Acha. Kusasa kuzawuhlanjwa abantu ngegusha. Thangaza le mpuku, thangaza. Hayi. Ndicele nathi sachaphazeleka, chaphazela into ndiyithetha. Yindoda le, ayizuzilela ngemazi enkomo, ayizuzilela ngempuku, izawuzilela ngenkaba enkomo. Yachaphazeleka madoda, sengakini. Ubaleka kubhekwe ngaphi? Baba. Njengokuba usithi wena asoze uye enkonzweni, uyachaphazeleka apha, uyachaphazeleka apha enkonzweni, ngoba uThixo, umntu ngumfaniselo kaThixo. Yoo nto athini umntu, noba kukholwa, noba ngako zange ulibeke inyabo enkonzweni, uba ndibiziwe ndiza kuqhuba kakuhle, ndikufundele isifundo apha, ngoba umntu ngumfaniselo kaThixo. Asiwugwebi, ndihambe na kakuhle, ndithi asizange nathi usemhlabeni. Ndithi mzalwane, sikelela endazawulala kuyo umfanesothi, ufake ngendlela sulwa nabo, ukhokhele. Ungubani wena ugweba lo mntu nje? Amen. Fake ngendlela bazibonela ngaphesheya, ngoba usenokwenza ndiyakuda umkhokheli nje, kanti ufana naye. Jesus Christ. Jesus Christ. Yabona ke, uyachaphazeleka napha enkonzweni. Yabo, ubetha ngenqindi phantsi, uthi asoze uhambe enkonzo. Yabona laa mhla wabhubha, ubhubhele endlini, kuzawubiza unyawontle enze umthandazo, othi uphuma nje endlini. Uyachaphazeleka walikhaya lakho eli, sathana lukhathala, ngaphuma ngomthandazo. Noba inkonzo akuyifuni, ngaphuma ngomthandazo. Uza kude umshumele, ufakwe kusasa umshumele ema enza umthandazo, kanti ngale xesha ungekhoyo oomama azawuza apha azokwenza umthandazo. Mhlawumbi inkonzo ubungayifuni. Uzawuthuthuzela abantwana bakho ngomthandazo. Uyachaphazeleka. Uyachaphazeleka. Ikhaya lakho eli. Uzabakho umlingo. Ungazange uye nje enkonzweni. Kukhona abazawuguquka. Yabona ubhubhu ungaguqukanga. Awuvisa uThixo aguquka ngalaa mlindo wakho. Awukhokhela umfundisi akusepha sasa usikelelwa laa ndawo uzawulala kuyo. Oomathi bakho bamapha. Baze bathathe nenxaxheba. Noba ububanjwe uyawuthatha igusha yomntu apha kule nkonzo thina sokufaka ngesimilo. Amen. Uzibona lapha? Amen. Ngapha ngaphesheya. Amen. Konke kakuhle. Konke kakuhle. Kuyelelwe. Kuyelelwe. Ithi le mfuku yachaphazela. Mna kule ndawo ndithi nawe wena mntu ungekangena enkonzweni yiza. Ngena noma yiphini inkonzo mani. Amen. Yandiva mos abanqathetha andomfama mna andibethi icawu. Bethi inkonzo mna. Fundiswe ngaloo nto. Inkonzo yonke kaThixo. Amen. Fundisi, asingadibananga nomntu na sidibene nomntu ngapha ethetha ngeli gama. Nkosi yam, Sabalela Martha. ngoba zange simbone kule nkonzo sikuyo. Bathi uYesu baphinde niyenze loo nto. Ngoku umntu athe nadibana naye akathethi kakubi ngathi lo mntu ungecala lethu. Awu. Lo mntu athabatha indebe yamanzi ayisikelele Awu, awu. wanika nesela bazaphulukane nomvuzo wakhe. Ya. Lo mntu. Sile nkonzo ithi awugqiba ushumela sifumane isonka inantsika amanzi sithoba isonka. Fumane iglasi, glasi, glasi, glasi. Sonke. Hey, loo nto le nto ndiyikhupha apha encwadini. Yes. Baxelele tata. Marko 9:38. Yes. 41. Uhlukane le nkonzo ungafinde ugodle le nkonzo. Kodwa nguThixo. Yo, Nkosi yam. Hamba mama. Ngamagoduka. Amen. Ngamagoduka. Amen. Magoduka. Ubona ngoni na kule ndawo. Iqina ndifuthe nje. Amen. Hey. Goduka. Hamba. Malungoma zakokwabo. Zokolopha apha. Ungabheka emsebenzini, akufika ithuba uyagoduka umntu. Aphathe umphako, aphathe ihamba idlane. Bachaphazeleka ndizawuyeka ngoku. Mandiluleke. Mandiluleke. Lezabonakala. Ukhombe wodwa. Kuzibonakala ubomi bethu. Konakala umkhombe kumama. Le minyaka ingaka ehlele kuwheelchair. Ehlele equluthe izulu kaThixo. UThixo umkhulule. UThixo umkhulula kunhlungu abanazo. UThixo akakhululanga wena. Hayi, ukhulule yena. Wena ubunqana luhlaka nomama makaphile. Umkhulula uThixo. Into masingayenzi masingathi uthi umama makasilungisele indawo pha wasap. Yashumela ubishop kanti zange aqalise. Zange aqalise. Ungena enkonzweni tu tena the couch kwakela lokonye. Umntu uzalele yilo. Umntu uzalele iciko akadibana nento selapha phuma nesuswini.